Azul, 9 juillet 2023, à 17h30, d ageffur di Tizi Uzzu, meɛna lḥamu mazal-it yuli. D ayen yernan une humidité.